Masithathele ithuba bangcwele benkosi sithandaze egameni likaThixo uBawo nasegameni likaThixo uNyana egameni likaThixo uMoya Oyingcwele. Amen. Thixo kaSayini, Nkosi yamakhosi, Yesu Kristu Mdali, wena wadala izulu nomhlaba nezinto zonke ezikwezo zinto. Nkulunkulu ongunaphakade kaSayini, siyakuthandaza Nkulunkulu ongcwele ukuthi gubungela Nkosi ihlabathi, gubungela abantu bakho ngenxa yendalo yakho Nkosi ephezu komhlaba phantsi kwelanga. Banga uThixo ke babongcwele Nkulunkulu kanaphakade, usenzele itarhu Nkosi yamakhosi, usenze Nkosi sifikelele ekukuqondeni njengoThixo. Fikelela ke ngonyamezi ngonyama la isicaka nenceku yakho engafikanga khona ngoku kuze kube kunaphakade. Amen. Ndiyabulela kakhulu bathandwa, ndicela egameni labavangeli ndike ndisondeze la mazwi angamazwi ovelwano kwifemeli yakwaHemed, ifemeli yakwaBheshul, kunye nefemeli yakwaNdabambi yakwaMjoli, nabo bonke ke abathe bashiywa zizihlobo zabo nezolamane zabo. Ndisondela egameni labavangeli ndisithi ngxe akuhlanga lungehlanga, kulo lonke kunje inkungu ilala kuntaba ngentaba. Ndinala mazwi bazalwane bam endinqwenela ukuwasondeza kwezi femeli zonke, nakwezinye ke esingazaziyo ifemeli. La mazwi ndiwathetha ukuze abe yintuthuzelo ebomini babantu bonke. Kwincwadi yamaRoma 14 kule vesi ka7 ndicela ndifunde nje amazwi ambalwa apha egameni lenkolo yabapostile abali-12 kuKristu, egameni lombutho wamadoda abavangeli kweli bandla labapostile abali-12 kuKristu. Ndidlulisa loo mazwi ndithe ngxe akuhlanga lungehlanga, kulo lonke kunje bantaba kwethu, sonke simanxebanxeba, sishiywa ngabo sibathandayo. Kodwa ndicela ukufunda la mazwi endicinga into yoba aya kuyakha ingqondo, aya kusenza sikwazi ukubona ngohlobo uThixo athanda uba sibone ngalo. Enkosi. Ncwadi yabaseRoma ngesahluko sika14 ngevesi ka7, kuba akukho namnye kuthi uzidlelayo ubomi, akukho namnye kuthi uzidlelayo ubomi, akukho namnye uzifelayo, kuba nokuba sithi sidle ubomi sibudlela iNkosi, nokuba sithi sife sifela iNkosi. Ngoko ke nokuba sithi sidle ubomi, nokuba sithi sife singabeNkosi, kuba uKristu wafa wabuye wavuka wabuye wadla ubomi ngenxa yoku, ukuze aphathe ubukhosi kwabafileyo kwanakwabaphilileyo. Ke wena yinina ukuba umgwebe umzalwane wakho. Masiyibambe kule vesi bazalwane bam bobawo nani boma. Sithetha apha ngamazwi endiwasondeza kwezi akukho namnye uzidlelayo ubomi, akukho namnye uzifelayo. Nokuba sithi sidle ubomi sibudlela iNkosi, nokuba sithi sife sikwangabeNkosi. Ngamanye amazwi, kuthi thina bantu bakholwayo ukufa
akunasabelo, akunagunya. Yiyo le nto uYesu athe xa kufika incwadi ethi uLazaro, umzalwane wakhe amthandayo, ufile, athi uYesu, uLazaro akafanga, ulele, ndiyaya ukuze ndimvuse. Ngamanye amazwi, uPawulos xa esithi msweli kuqonda uba ngabe into oyityalileyo ayithanga ife, ayiziphile. Thina njengabantu abakholwayo xa singena ekufeni singena ebomini obungunaphakade, ngoba yiyo le nto ithi iBhayibhile ke thina siyazi ukuba sidlule ekufeni ngoba sibathanda abazalwane bethu. Ngamanye amazwi, zifemeli zakokwethu, ndisondeza la mazwi athi ngxe akuhlanga lungehlanga, yazini ukuba akukho mntu uzidlela ubomi, kungekho namntu uzifelayo. Uba sidla ubomi sibudlela iNkosi, nokuba sithi sife sikwangabenkosi, ngoba ukufa kukuphila ekupheleni kosuku. Ngoba xa sisaphila enyameni sisekufeni, kodwa xa sesiyikhulula inyama sisamkela umoya esivela kuwo, singena ebomini. Yiyo le nto ezinye intlanga xa kuzalwa umntwana kukhalwa, kulilwa, ngoba kuyaziwa uba lo mntwana azalwayo uza ekufeni. Kodwa xa edlula emhlabeni eyikhulula inyama, kuyajatshulwa kwezinye izizwe, ngoba kuyaziwa uba lo mntu uya ebomini. Yiyo le nto ithe incwadi yabaseKorinta ngawokuqala, isahluko sese-16 kulaa vesi yesi-7, ithi phaya xa ithetha ivesi, kuba andithandi ukunibona ngoku ndidlulayo. Utsho uPawulos, andithandi ukunibona ngoku ndidlulayo. Ithi ke ngoku ivesi phaya xa ithetha, kodwa ukuba ithe iNkosi yavuma, ndiyawuke ndihlale nani ixesha elithile, kodwa ukuze ndihlale ndivulelwe umnyango omkhulu wamandla. Utsho uPawulos, uthi ndiyakuhlala eEfese kude kubekho iPentekoste. Ngamanye amazwi, thina bantu abamaziyo uKristu siyazi uba xa siphuma enyameni kukhona usuku lwePentekoste esiya sihlale phakathi kwabaphilileyo, silinde lo mhla wokuvulelwa umnyango omkhulu wamandla. Itsho le ncwadi izawuthi ke ngopha ngezantsi kuvesi ka-11, kuze kungabikho bani umenza into engento, mphelekeni ke ngoku nixolile, ukuze ze kumi ngoba ndimlindile mna kunye nabazalwane. Akukho bani uzidlelayo ubomi, kungekho bani uzifelayo. Uba sidla ubomi sibudlela iNkosi, noba sithi sife sikwangabenkosi. Ngamanye amazwi, bazalwane bam, yekani abantu bakaThixo baphumle. Yiyo le nto athe uYesu xa esiya emnqamlezweni wathi, iintombi zaseJerusalem, musani ukundililela, zilileleni nina kunye nabenu abantwana, ngoba kunje kumthomazi kuyoba njani nakumntu omileyo. Ngamanye amazwi, thina basadla ubomi simele uba sizililele, singalileli abantu uThixo abaphumzileyo. Ethi incwadi yamaHebhere, elowo umntu ulinde uphumlo olunjengolweSabatha. Ngamanye amazwi, nxesini ke bantabakwethu, uThixo makanisikelele, nindulule abantabakwethu nabantwana bethu noomama bethu noba nootata bethu. uThixo athe wababizela kuphumlo olunjengolweSabatha ukuze bakwazi ukuphumla kuloo Thixo ongunaphakade owaziwayo. Ndiyabulela ke bangcwele ngala mazwi, akuhlanga lungehlanga, sitsho egameni labavangeli,
phumlani ngoxolo bantu bakaThixo, ndululani izicaka ziyophumla kuThixo, ziyophumla kumnikazi wazo. Ngxe usapho lakwaHemene, ngxe usapho lakwaNdabambi kwaMjoli, ngxe usapho lakwaNonqunga. Sitshiywa ngabantu esibathandayo, bayadlula emhlabeni, ngoba iBhayibhile ithe umntu unomda umiselwe nguThixo angenakugqitha kuwo. Kwangake singabayeka ngokwencwadi kaYobhi ethi, susani amehlo enu kuye, nimyeke aphumle ade akholiswe yimini yakhe. Ngaloo mazwi wanga uThixo angaba phezu kwenu, angazibopha iintliziyo zenu, anenze nithuthuzeleke. uThixo ke abe nani. Enkosi, siyabulela.